Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi. Al-hadithu tsalitsu, hadis yang ketiga daripada kitab Arba'in Ramadhaniyah. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala, daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, beliau berkata, qala jaa a'rabiyyun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, datang seorang Arab kampung atau Arab dusun, ilan nabi, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka berkata si Arab kampung Arab dusun, inni ra'aitul hilala, yakni hilala Ramadhana. Inni ra'aitul hilala, sesungguhnya ulun, ra'aitul hilala, telah melihat bulan, yakni hilala Ramadhana, bulan yang menunjukkan hidupnya Ramadan. Ulun Rasulullah di kampung melihat bulan muncul. Faqala, maka berkata Nabi, atasyhadu an la ilaha illallah, ikam atasyhadu, apakah engkau bersaksi an la ilaha illallah, bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah. Artinya ikam berimanlah lawan Allah Ta'ala. Qala, berkata si Arab dusun, na'am, inggih. Qala, berkata lagi Nabi, atasyhadu anna Muhammadar Rasulullah, apakah engkau bersaksi bahwa Muhammad utusan Allah? Artinya ikam beriman lawan aku sebagai utusan Allah. Qala, berkata si Arab, na'am, inggih. Qala sallallahu alaihi wasallam, mendengar orang ni beriman haja lawan Allah, beriman haja lawan Rasulullah, Nabi percaya dengan kesaksiannya. Nabi percaya dengan perkataannya. Nah, disinilah andaknya husnudzan, sangka baik. Rasulullah mengajarkan kepada kita umat sidin agar sangka baik dengan orang. Ini nang datani orang kampung, orang dusun. Cakawayah ini orang bukit datang. Tapi nya beriman lawan Allah, beriman lawan Rasulullah, dipercaya kesaksiannya oleh Nabi. Lalu ujar Nabi, ya Bilal, wahai Bilal, adzin fin nasi, beritahu olehmu pada manusia, falyasumu ghada, maka hendaklah puasa mereka gadan, besok hari. Puasaan dengan sebab apa? Dengan sebab kesaksian seorang Arab kampung. Syarhul hadis, penjelasan ini hadis. Qauluhu jaa a'rabiyun, datang seorang Arab dusun, ai wahidun minal a'rab, satu orang daripada A'rab. A'rab itu apa? Wahum, bermula mereka A'rab, sukanul badiyati, orang-orang badiah di kampung. Sukanul badiyati, orang-orang badiah di kampung. Wahadal a'rabiyyu, bermula ini Arab kampung, jaa, datang dia minal harati, daripada daerah ambangan harah, daerah harah. Kama fi riwayatin li Abi Dawud wa Daraqutni wal Hakim. Qauluhu inni ra'aitul hilala, yakni hilala Ramadan, ulun melihat bulan, maksudnya bulan Ramadan. Kama qala Al-Hasan bin Ali Al-Khalal,
rawil hadis wa huwa itu Hasan bin Ali Syekhu Abi Daud, gurunya Imam Abi Daud. Qauluhu atashhadu an la ilaha illallah atashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ikam jan Nabi bersaksilah tidak ada Tuhan kecuali Allah, bahwa aku ni utusan Allah, inggih Rasulullah. Jadi Nabi itu cuma bertanya, ini berimankah kadakah? Ujarnya beriman, kesaksiannya diterima oleh Nabi. Nah, ihtajja bihi, mengambil dalil bihi dengan ini perkataan Nabi. Nabi itu cuma bertakon, ikam ni beriman kada? Beriman Rasulullah. Maka diambil di sini diambil dalil ihtajja bihi man ra'a annal asla fil muslimin al adalatu. Ihtajja mengambil dalil dengan ini hadis Nabi man oleh orang ra'a yang berpendapat annal asla bahwasanya asal fil muslimin pada kaum muslimin berataan al adalatu adil, baik orang berataan. Jadi kaum muslim ini secara umum dahulu baik berataan. Dan itu pandangan kita. Pandangan kita lawan orang tu nah, kita anggap baik berataan orang tu. Kecuali ada tanda-tanda nang menyalahi itu, misalnya inya di hadapan kita maksiat. Maka di saat nang itu inya pada pandangan Allah fasik. Jadi kita kada salah ketika mencap inya fasik juga ketika di hadapan mata kita inya melakukan maksiat. Itu pun ujar ulama sufi, kalau sekejap mata saja orang nang maksiat di hadapan kita nih hilang, yang mana waktu nang satu mat itu nang inya sekejap hilang pada pandangan mata kita, dimungkinkan inya tobat, maka kita bersangka baik bahwa inya tu tobat di waktu nang hilang sekejap dari pandangan mata nih. Sehingga apa? Kembali kita menganggap inya tu orang baik. Sampai-sampai Abdul Abbas Al-Mursi, seorang wali besar, beliau berkata, kalau ada orang yang maksiat di hadapanku Jesidin, kemudian hilang sekejap dari pandanganku, lalu inya muncul pulang, niscaya ku anggap inya nang itu kekasih Allah. Ku yakini di hatiku inya tu kekasih Allah. Takunin nang murid, kenapa pian guru beranggapan nang kaya itu? Pada orang tu nyata-nyata maksiat di hadapan pian. Lalu sekejap hilang dari pandangan mata, muncul pulang. Kenapa pian menganggap inya tu jadi kekasih Allah? Karena Jesidin kemungkinan besar inya waktu hilang sekejap itu inya tobat. Inya menyesali perbuatan dosanya, lalu inya minta ampun kepada Allah, maka inya jadi kekasih Allah. Dalilnya innallaha yuhibbut tawwabin. Allah Ta'ala cinta dengan orang yang tobat. Nah, itu orang wali kayak itu hati memandang manusia tuh. Amun kita ini napa? Kita ni katuju benar maitihi, mencari, menyelidiki aib orang, kesalahan orang. Kita ni katuju benar menggenang, mengatakan kesalahan orang, mengungkit-ungkit kesalahan orang, bahkan kalau perlu menyebarkan kesalahan orang. Seakan-akan orang tuh kada kawaka hendak jadi orang baik. Seakan-akan kita hajakan ampun surga, orang tuh kada harapan jadi ahli surga. Lawasnya sudah orang tuh salah, ayo orang tuh salah pada pandangan kita. Tapi ini kisah bahari, kenapa masih aja diingatakan sehingga kita ngalih memaafkan, ngalih menganggapnya orang baik. Bertahun-tahun sudah kesalahannya, masih aja diungkit-ungkit, masih aja diganang-ganang, bahkan masih aja disebarkan
ka urang-urang. Jauh benar kita lawan sifat para wali itu jauh benar. Maka bila jauh daripada sifat para wali, kada cagaran jadi wali. Kita nang kada wali ini paling tidak mahirip barang lawan wali daripada segi sifat. Bila kita mahirip dengan kekasih Allah, beruntung kita. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa mahirip dengan satu kaum, maka dia termasuk golongan itu kaum. Sifat kita menyerupai sifat para wali, maka kaina kita akan dimasukkan dalam golongan para wali. Sifat para wali itu selalu memandang orang lain buruk, orang lain baik, saurang nang buruk. Sifat para wali itu memandang orang lain baik, saurang nang buruk, saurang nang buruk, saurang nang kada baik. Ada seseorang datang kepada ulama. Ada seseorang datang kepada ulama. Lalu seorang tadi bertakun kepada si ulama tadi. Wahai tuan guru, ada orang dia itu suka melakukan taat. Dia suka melakukan taat, tapi suka juga melakukan maksiat. Satu. Nang kedua, ada orang nang kada mau, artinya orang nenek. Dia sangat jarang melakukan taatnya, cuma menggawe nang wajib-wajibnya aja. Taatnya jarang. Tapi maksiatnya kurang. Mana bagusnya? Mana bagusnya? Ini ada orang banyak melakukan taat, tapi mau aja menggawe maksiat. Ada orang nang kada tapi mau menggawe taat, tapi maksiat pun dihindarinya. Mana baiknya? Ujar si tuan guru, kedua-duanya baik aja. Orang yang banyak melakukan taat, tapi kadang-kadang mau maksiat. Mudah-mudahan berkat taatnya itu inya ampih menggawe maksiat. Baiklah. Nang kedua, inya kadapi mau menggawe taat, tapi inya maksiat dihindarinya. Nah, dengan keberkahan inya menghindari maksiat, Allah berikan dia taufik hidayah untuk menggawe taat kaina baik aja juga. Lalu ujar si orang nang datang tadi, amun kedua-duanya baik, nang mana nang buruk? Nang mana nang buruk? Ujar Nabi, nang buruk tuh kita, ujar Nabi jah, ujar si ulama nih. Ujar si ulama, nang buruk itu kita, nang jahat tuh kita, nang selalu mencari-cari keburukan orang lain. Nah, gitu. Jadi nang buruk tuh kita aja sih Den. Kita nang buruk nang selalu mencari-cari keburukan orang lain. Kada mau memandang orang lain itu baik. Kada mau memandang orang lain itu baik. Qauluhu na'am. Qala ba'dhum dallal hadithu, menunjukkan ini hadis ala anna man lam yu'rab minhu fisqun, bahwa orang yang tidak dikenal daripadanya fasik, tuqbalu syahadatuhu, diterima kesaksiannya. Asal orang itu kada dikenal inya berbuat maksiat, pamandirannya, ucapannya, taliong lah. Annal asla fil muslimin al adalatu, bahwa asal pada kaum muslimin itu adil. Wadzalika, bermula yang demikian itu, annahu, bahwasanya Nabi lam yatlub, tidak menuntut, ayya'lama, bahwa mengetahui Nabi minal a'rabi, daripada si Arab dusun, ghairal islami, pakat selain Islam haja. Nabi menakuni ikam je Nabi bersahadat lah, inggih mengakui Allah Tuhan,
sampian sebagai nabi, berarti orang Islam, diterima nabi kesaksian, berarti apa? Nabi itu memandang bahwa semua orang ini baik asal inya Islam aja, asalnya beriman aja. Walamnya bahas ba'du, dan tidak membahas Nabi sesudah itu an adalatih daripada keadilannya, wasidqi lahjatihi, dan benar lahjatihi perkataannya. Nabi kada menyelidiki lagi sesudah nang itu selain syahadatnya itu aja. Qauluhu na'am qala ba'dhum dallal haditsu, menunjukkan ini hadis ala anna man lam yu'rab, orang yang tidak dikenal minhu daripadanya fisqun, kefasikan, tuqbalu syahadatuhu, diterima kesaksiannya. Qauluhu ya Bilal adzin finnas, adzin itu minal idzan awit ta'zin, daripada kalimat idzan, adzana yudzinu idzan atau adzana yu'adzinu ta'zin. Wal murad, dikehendaki dengan kalimat adzin itu mutlaqun nida wal i'lam, mutlak nida memanggil, wal i'lam dan memberitahu. Wal maknanya nadi seru ulih wahai Bilal fi mahdarihim, pada tempat berkumpul mereka, wa a'limhum, dan beritahukan kepada mereka manusia agar puasa esok hari, itu artinya. Qauluhu falyasumu gada, fihi pada ini hadis hujjatun, dalil liman ajral amra, bagi orang yang memperlakukan perkara, bi ru'yati hilali syahri ramadhana, pada melihat hilal bulan Ramadhan, majral ikhbari, pada perlakuan ikhbar, menghabarkan. Faktafa maka faktufia bejana. Faktufia maka dicukupkan bisyahidin, dan satu saksi. Kalau masalah melihat hilal bulan Ramadhan, saikung aja bersaksi, diterima puasaan kita. Walam yahmilha, dan tidak memikulkan itu orang akan ru'yati hilal syahri Ramadhan ala ahkami syahadati, akan hukum syahadat, hukum saksi-saksi, hukum kesaksian. Kalau hukum syahadat itu pasturita, maka disyaratkan itu ahkami syahadat, pasturita, maka disyaratkan itu melihat bulan Ramadhan. Kalau diihtimalkan kepada hukum syahadat itu itsnain, 2 maka. Kalau untuk melihat hilal Ramadhan itu ikhbar aja, bila saikung wani bahabar dan dia bersumpah bahwa dia melihat bulan, diterima. Kalau masalah hari raya itu masuk kepada hukum syahadat, maka mesti 2 nang bersaksi. Wa ilaihi dzahaba Syafi'i, kepada ini pendapat dzahaba, berpendapat Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i. Waqad uyyidal iktifa, sungguh dikuatkan akan al-iktifa, dianggap cukup. Waqad ayyada, dan sungguh menguatkan al-iktifa'a, akan dianggap cukup bisyahidin wahidin, dan satu saksi. Siapa yang menguatkan? Hadits Ibnu Umar, oleh hadis Ibnu Umar, tara'an nasul hilala, melihat manusia akan bulan. Fa akhbartu Rasulullah, maka aku habarkan Rasulullah, anni ra'aituhu, aku melihat bulan. Fasama, maka Nabi puasa. Wa amaran nasa bisiyamih, dan menyuruh Nabi akan manusia dengan puasanya. Rawahu Abu Dawud wa Daraqutni. Wa fi riwayatin falyasumu, wa fi adami taqidihi bi ramadhana, pada kalimat, pada ucapan Nabi falyasumu, hendaklah puasa aja Nabi. Fi adami taqidihi bi ramadhana, pada ketiadaan mengkaitkan itu dengan Ramadhan, dalilun, menjadi dalil li madhhabil Hanafiyah, bagi madhab Hanafi, min annahu, dari bahwasanya yasihu adauhu, sah menunaikan puasa Ramadhan, biniyati mutlaqis shaum, dengan niat mutlak puasa, walaupun kada disambat Ramadhannya, itu madhab Hanafi sah. Wastadallal Marghinani, mengambil dalil Imam Al-Marghinani Al-Hanafi, biqaidil ghad, dengan dihubungkan dan kalimat ghad, ala jawazin niyah fin nahar, atas bolehnya berniat di siang hari. Jadi di bunyi hadis tadi, falyasumu ghada, maka puasa mereka gadan, besok.
Tubuhnya hadis nang tadi, coba kamu melihat. Fal yasumu gada, maka puasa manusia hendaklah puasa manusia gadan besok. Maka ulama Hanafi di hadis ini mengambil dalil bahwa boleh baniat asal belum zuhur. Karena gadan itu mulai jam 12 malam sampai jam 12 siang. Nah, ini bisa kita umpati kalau kita misalnya kada ingat baniat. Kalau mazhab Syafi'i, baniat itu mesti sebelum imsak. Baniat mesti sebelum imsak. Itu mazhab Syafi'i. Bila artinya kita nih kada baniat, kada ingat baniat, kita kada ingat baniat, maka kita nih wajib nang kaya orang puasa, makan minum kada boleh. Makan minum kada boleh. Wajib nang kaya orang puasa. Tapi kada puasa. Orang nang kalupaan niat dalam mazhab Syafi'i itu wajib seperti orang puasa, yaitu kada boleh makan dan minum sampai waktu berbuka. Bila makan minum haram hukumnya. Nah, imbapang kaya apa? Inyan itu kada puasa, tapi wajib seperti orang puasa. Kaina habis hari raya wajib dikada. Wajib dikada. Karena inya kada puasa. Karena inya kada baniat. Karena inya kada baniat. Ini orang ini garing kada. Nah, uzur kada. Lalu inya kada ingat baniat di malam hari. Imba subuh hanyar kegenangan. Oh, aku kada baniat malam tadi, wajib nang kaya orang puasa. Kada boleh makan, kada boleh minum, kada boleh berhubungan laki bini. Sampai maghrib. Kaina habis hari raya wajib dikada. Itu mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i. Dan baniat itu sabat malam. Karena itu kita habis tarawih baniat. Karena boleh aja mulai tenggelam matahari sampai waktu imsak, itulah waktu baniat bagi mazhab Syafi'i. Kita nih habis buka langsung baniat pulang, sengaja aku puasa esok hari, sah. Habis tarawih baniat, sah. Kaina hendak bersahur baniat pulang, sah. Kaina hendak imsak baniat pulang, ada apa-apa. Nah, karena waktunya panjang itulah Imam Syafi'i keras. Bila kita kada baniat padahal waktunya panjang, tetap kada baniat atau kada ingat baniat, berarti kita kada perhatian non ibadat nih. Maka kita dihukum. Artinya apa? Haram hukumnya makan minum seperti orang puasa. Tapi karena habis hari raya dikada. Habis hari raya dikada. Itu mazhab Syafi'i. Keras kalau. Nah, lalu ikhtilaful a'immah rahmatun lil ummah. Perbedaan pendapat dari imam itu menjadi rahmat bagi kita umat. Kayak apa? Ya, nang kita umpat mazhab Maliki di awal puasa tadi. Umpat mazhab Maliki di awal puasa. Mazhab Imam Malik membolehkan kita berniat sabulanan pol di awal Ramadan. Jadi sekali aja berniat selama sebulan tuh. Sekali aja berniat. Tapi di malam pertama. Jadi sengaja aku puasa sebulan Ramadanan tahun ini fardu karena Allah Ta'ala. Di malam pertama Ramadan tadi sah nih tuh mazhab Maliki. Jadi seandainya kita dalam perjalanan selama sebulan nih ada kada ingat beniat, kita kawa belimbah ke mazhab Maliki. Aku 4 mazhab Maliki. Maka sah puasa kita menurut mazhab Maliki. Kada perlu kita mengqada. Atau kita umpat mazhab Hanafi. Umpat mazhab Hanafi yang membolehkan niat sampai waktu gelincir matahari. Gelincir matahari apabila waktu zuhur. Jadi misalnya kita kada ingat berniat malam nih.
Begitu habis bersahur karena mata mengantuk nih makan, beniat maka kada. Lalu bebut ka kalambu pulang, guring mengaruh. Sakali bangun jam 9. Begitu tabangunan kagenangan aku belum beniat. Aku kada beniat malam tadi. Makan sahur sama igau. Makan sahur sama igau. Nah kayak apa nih tuh? Bila na orang umpat mazhab Maliki waktu malam pertama berniat sudah puasa sebulanan, kawanya umpat mazhab Maliki. Bila inya kada umpat mazhab Maliki, napa? Kawa umpat mazhab Hanafi. Umpat mazhab Hanafi, oh jam 9 ini belum lagi waktu zuhur. Jam 9 ini belum lagi gelincir matahari ke arah barat. Maka kawa berniat. Sengaja aku puasa Ramadan hari ini fardu karena Allah Ta'ala. Nah. Nyaman gak? Asal tahu aja. Asal tahu palapasannya aja. Jadi ilmu ini nang kayak orang main kuntau juga ada palapasannya tuh nah. Jadi orang nang hakun mengaji ilmu ini, mengaji hakun belajar itu hidupnya nyaman. Hidupnya kadang ngalih. Nang ngalih itu nang kada mau duduk belajar, kada mau mengaji. Wallahu alam. Al-hadithur rabi. Jadi boleh aja berniat bila kada ingat malam tuh berniat asal jangan tengah hari aja. Jam 8, jam 9 ingat malam tadi aku kada berniat nah. Biasanya kayak itu Bang nang nang artinya nang kulir bangun nih. Bangun aja digerak, tuhuk bini menggerak. Menggena sambil makan berpajam, untung ada salah masuk. Ada salah menyuap. Nah tuntung makan bebut ke kalambu pulang. Guring sampai jam 8 jam 10 hanyar sadar. Aku malam tadi kada berniat puasa. Ayo jalannya ada umpat mazhab Hanafi. Dan boleh berniat asal belum tengah hari. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Di antara sunat sembahyang, di antara 500 sunat sembahyang yang disebutkan musannif di kitab ini, yang ke-25 niyatul imamati minal imami li ghairil jum'ati. Niat jadi imam minal imami daripada si imam. Jadi seorang imam itu sunat berniat menjadi imam untuk mendapatkan pahala jamaah. Amun inya kada berniat jadi imam Bang, kada rusak sembahyangnya, kada batal sembahyangnya karena sunat aja niat jadi imam itu. Tapi kada mendapatkan pahala jamaah. Kalau makmum bila inya hendak dapat pahala berjamaah, niat mengikut imam juga. Bila kadam niat mengikut imam, bila kada berniat mengikut imam,
itu ngarannya sembahyang sorangan, ada berjamaah ngarannya. Bila hendak berjamaah, mesti seorang makmum niat mengikut imam. Bila kada niat mengikut imam, si makmum nang ini nih mairingi gawian imam, batal sembahyangnya. Batal sembahyangnya. Nah, jadi nang baik tuh berniat itu jamaatan bagus. Usolli fardhu subhi rak'ataini jamaatan. Nah, kalau jamaatan itu bisa dipakai si imam, bisa dipakai makmum. Kalau imaman, nah kalau imaman itu imam aja. Sholli fardhu subhi rak'ataini imaman lillahi ta'ala. Imam aja nih tuh. Kadang makmum imaman juga. Nah kalau makmuman itu si makmum aja juga nang boleh. Ada mau imam makmuman lillahi ta'ala. Ada mau. Nah kalau jamaatan itu imam boleh, makmum boleh. Imam boleh, makmum boleh. Nah ini anunya bagusnya jamaatan. Sholli sunnatat tarawih rak'ataini jamaatan lillahi ta'ala. Jamaatan lillahi ta'ala. Bahkan kalau dari pandang tasawuf, itu jamaatan itu lebih baik daripada imaman. Kalau imam itu apa artinya pemimpin. Nih, aku sembahyang sunat tarawih 2 rakaat menjadi imam, menjadi pemimpin karena Allah. Karena aku nang pimpinannya, lalu sembahyang diterima Allah Ta'ala. Bisakah itu anggapan gina? Nah, tapi kalau kita jamaatan, artinya kita berharap dengan berkat jamaah, dengan berkat kita berjamaah nih, Allah terima sembahyang kita nih. Nya keberkahan jamaah ini luar biasa. Ujar Nabi, apabila ada jamaah dari umatku nih, yang pertama dipandang Tuhan hati imam. Bila imam nih khusyuk, berkat si imam diterima jamaah nih itu bertahan. Bila imamnya kada khusyuk, Allah pandang hati makmum. Adakah nang khusyuk? Walau seikong. Bila ada, Allah terima sembahyang itu bertahan dengan berkat khusyuk si makmum ini. Bila imamnya kada khusyuk, makmumnya kada khusyuk, Allah tetap menerima sembahyang itu memandang jamaahnya. Memandang jamaahnya. Nah ini kehebatan jamaah nih. Kehebatan jamaah, dengan jamaah Allah akan tetap menerima sembahyang yang kita kerjakan. Walaupun imamnya kada khusyuk, makmumnya kada khusyuk, dengan berkat jamaah Allah menerima sembahyang itu. Jadi niat menjadi imam itu sunat. Tapi li ghairil jum'ati, bagi selain sembahyang Jumat, kalau orang yang jadi imam Jumat itu wajib imaman itu. Karena sembahyang jamaah dalam sembahyang Jumat itu hukumnya wajib. Wajib. Kemudian lagi yang ke-26, qat'u hamzatil jalalah fit takbir. Menyatakan hamzah jalalah pada takbir, wa alla yasilaha bima qablaha, bahwa dia tidak menyambung itu hamzah dengan sesuatu nang sebelumnya. Usalli fardhas subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan ma'mumanillahu akbar. Bersambung ini makmuman
makmumanillahu akbar. Bersambung semantangnya mahir bahasa Arab. Usalli fardhu subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati adan lillahi ta'ala lillahi apa jama'atanillahu akbar. Itu jangan harus bujur-bujur nahap Allahu akbar. A-nya itu nah harus bujur-bujur. Harus bujur-bujur timbul Allahu akbar. A-nya itu Allahu akbar. Apalagi nang hilang nang Allahu akbar baginda ai kadesa. Kayak orang nang pina mangulir semua. Allahu akbar. Nah, itu. Yang ke-27 sunat raf'ul yadain mengangkat dua tangan. Ma'abtida'i takbiratul ihram beserta permulaan takbiratul ihram. Jadi mengangkat takbir tu waktu nang Allahu akbar itu mesti kayak itu. Ya ada juna mengangkat berdahulu. Angkat berdahulu. Allahu akbar ada juga. Jadi mulai mengangkat tu nah. Mulai mengangkat tangan tu mulai nang Allahu akbar. Allah. Jadi beisi. Kadena angkat berdahulu hanyar Allahu akbar. Nah angkat berdahulu hanyar Allahu akbar. Lain kayak itu sunnahnya. Sunnah mengangkat tangan ni beimbai dengan kalimat Allahu akbar. Yang ke-20 anak, yang ke-28 alla turfa'al yadani bahwa tidak diangkat dua tangan ila qaddama ke hadapan. Raf'an ketika mengangkat inda takbir waktu takbir nito. Bujur-bujur sampai ya kan jangan ke hadapan Allahu akbar. Salah nito. Ada kalau Allah ini ke hadapan ngarannya kada ke sini. Allahu akbar. Lain gaya itu mengangkat takbir ini ke hadapan ngarannya, apalagi nang Allahu akbar. Nah, itu nya. Tuh mau kayak kajian ngarannya itu. Jangan kayak itu, jangan ke hadapan mengangkat tangan itu. Bujur-bujur ke sini ada sunnahnya nah, ada kayak nak. Jadi jangan nang kayak ini. Banyak nih tuh kada kita sadari kada waktu tarawih degin. Allahu akbar dia. Ya Allah. Anak capat. Allahu akbar. Ada ini ke hadapan ngarannya, kada ke sini. Sunnahnya di sini kayaknya ada penjelasan. Jadi jangan ke hadapan, artinya kada sampai ke sini. Di hadapan ngarannya itu sunnah. Yang ke-29 alla turadda ilal mankibain. Bahwa tidak dikembalikan tangan itu kepada dua bahu, baliwat. Ada juga Allahu akbar ini ke bahu ngarannya. Kaliwatan. Nah. Allah ini ke bahu ini sunnahnya di sini aja sunnahnya. Jadi jangan sunnah nang ke-29 mengangkat takbir jangan baliwat ke bahu. Itu maksud. Banyak juga kita ini bila kada sampai kaliwatan. Nah, kalau nang kada sampai di sini nah kada sampai Allahu akbar. Untuk Allahu akbar itu. Atau beliwat ya juga kita nih lain sunnah juga nang beliwat nih tak. Yang ke-30 ayyajharal imamu bitakbir sunat banyaring imam tu dengan takbir. Itu sunat nang jadi imam nyaringi mengucap takbir nito. Jangan pinagamat nang kaya orang nang bancir lagi. Allahu akbar. Nah nito.
tegas saja, nyaring, nahap-nahap. Allah. Banyaring imam itu dengan takbir. Yang ke-31 at-tawassutu bainal maddi wal qasri. Yang ke-31 at-tawassut, panyadang. Yang ke-31 bila mati jua ampihan kita. Tiga kali ini mau mati jua ampihannya. Al-Fatihah. Rasul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Dasar menyuruh ampih juga ya ke depan aja lagi. Fa ya yarjuna minhu syafa'atan sallu 'alaihi